Thessalonica mite henga Paul lekhathot bung 5. Pakai Jesu hung kitna din kiging un. Chang 1. Ahivangin, sopite ho, hiche chu anikho le aphat thudol naheng uva hinsut ding angaipoi. Chang 2. Ajeh chu jana gucha ahung banga Pakai nikho chu hung ding ahi. Chule nanghon kichenin naheuve. Chang 3. Mihon chamna le lungmon chule bitna aume, tia asei laitah uleh, numei naoson nat banga phulou helouva manthahna chu achung uva hung chuphung jeng ding ahi. Hitia chu amaho chu itinama jongle sohcha lou ding ahiuve. Chang 5. Ahivangin sopite ho, gucha banga hiche nikho chu nachung uva ahung lhun ding chu nangho muthima uma nahipouve. Chang 5. Nangho nabonchauvin khovah le sunlai chate nahiuve. Eiho jan le muthim mi ihipouve. Chang 6. Hiche jeh chun sopite ho, midang ho banga imu louvin limgeh chan kihongpha jingin um uhite. Chang 7. A-imu ho khu jan le bou imu jia ahiuve. Chule jukham ho jong jan le bou akham jiuve. Chang 8. Eiho vang sunlai chate ihi jeh un tahsan le ngailut ompho kiko thou hite. Chule huhhinga um kinepna chu lukhuh a neijin limgeh chan hah jingin um uhite. Chang 9. Ajeh chu lungsat chuhna dinga hilouva, i Pakaiyu Jesu Christa vanga huhhing chu ichan theina dinguva Pathen in eipansah u ahi. Chang 10. Eiho hah jing jongleu hen, imu jongleu hen, Christa toh ihinkhomna dinguva, ama eiho dinga thia ahitai. Hijeh chun nabol bang u chun khat le khat kitilkhouvin kisadoh ton umun. Achaina tilkhouna le temna phabep. 12. Sopite ho, naheng uva kahung tao ahi. Nalah uva, natong gima chule Pakaiya nachung uva kitunga nangho natilkhou ho chu heuvin. 13. Amaho chu anatoh jal u chun ngailutna in hajan jabol un. Nangho kitoh del cheh chan umun. 14. Chule sopite ho, kahin til nahiuve, angaidol louva chon ho chu phohsal un, hilchah un, alungdoiya tilkhouvun, ahatmo athadoi huvin lang mi jouse koma kidohat un. 15. Chingtheijun, koiman asea chu asen thuh hih hen. Ahin khat le khat chule mi jouse phatna ding bolnan kihabol cheh un. 16. Kipah thanom jing un. 17. Tantit neilouvin tao jing un. 18. Ima jousea thangvah jingin umun. Hichu Jesu Christa a nangho chunga Pathen lunglam ahi. 19. Lhagao Theng chu sumit hih un. 20. Lhagao thu seidoh ho chu musit hih un. 21. Imalam jousea patep cheh un lang, apha chu tudet jing un. 22. Aphalou jousea konin kikhin mang un. 23. Chule chamkona Pathen in nangho kimkeijin thensah un. Chule i Pakaiyu Jesu Christa hung tengle nangho chengse lhagao, nahinnau chule natahsau themmona beijin koihen. 24. Nangho nakoupau chu tahsan umtah ahi. Ama chun hichu bolpeh nauvin nate. 25. Sopite ho, keiho dingin neitaopeh un. 26. Kibengchop thengin sopite jouse salam un. 27. Keiman nangho Pakaiya kahahsela hiche thu hi kapeh nahiuve. Hiche lekha hi sopite jouse anga nasimun. 28. I Pakaiyu Jesu Christa mi lungsetnan umpiuvin. Pathen in athu ngailha jouse dingin phatthei bohpeh tauhen.